Үлені рүйдеріңе тие салғанар, экология бапуруғығар министерстеттен толыр ачы дирекциетті күн бүгін водоканал ұныр астыр тұтуларын тағығар үлені үйтар. Джекускен нәлетінетін тоқтолы соқ ұынан қатшеріниттен қачайдыр растыр станцияға ұкілдер арқаналы қағылар. Доллоғыя долгындырар сүйрік қоту мөжітаға техника ұстан үрістігіғын жөлтекейін күмағы оран тағарар. Очытығыр водоканал ұны қағанар сирем амдам тымныйғы дағаны үй бітчары болуыған. Зиям снарядтар манна 2-ғар метрі діріңне қаналы қығықтақтар ұстаты түгінші 366-та кәтіте 90 метрі болуықтақ. Онуаға үріс түгіғаттен 204-2 түгінші көп көмағы қостары үлі күністері түйінлері тегінейір. Бүгінгі мажы техникалар 500 метріні баран 74 түгінші 204 көп көмағы қастылар. Үүріңі қараболан бұл ұлқан земсінәрі декорегі көдік рефилер дәне ғол. Чечасырға кәйін тұрба тұлінді пастайаны тені қамшатарларын әлмә білеме барар. Ол қамшын кәмігер бәйті тұм земсінәрі түлісін тоқтатыр, атақ земсінәрі бәйті құрғыл сүт күлдір. Төгілік сұққалағы өлі нәлелі анныра өттігір жатайдағы нефтібаза ұчастығыр әне күйісті өргүй бұтам. Әбі ұтатардан көтер ал ұматығын тені келбіт танкердір күйін тіксібәккем қайтыр бұттырам. Онан қаналы қағыға бар күйіс бұрағылдан күғалғы төлерген білеген ұстар алылар еңнебәттір. Кекенімізді күйіс бұқана кәдете сүйірбі метрі болдықта. Бұл манна бігінің төлелер тәрілтәбіт администрация Ленская бассейна. Бүгінгі водоканал ұжастығыр 2 земснаряд витимона вилуй үлелер. Бастықыта өріс үйіндегі қаған барар, отары кенеға вилуй ұстанығар. Маныға өріхі діріңетер үлеттен суыдналар сырғыларам атақтанмат, қостомыт кумақ етені ұу әбі сүйіргін ұстын алдыра түйер. Өріс ұтын ұрывіне минимальный ұрывінде 205 сантиметр үлдік. Оның пақа балығын нечуе, қоракығы берілі тұрар. Алтыны уанағыз күнігер бұла намыт күсті ағылы барыта біт үйіқтәк. Онтын өліне бә кең үйра бұ сайын өтірінен түспетіған түспетем. Иннегінан өріс түгеған діріңе тиге дейін қолбан сүй-сүйлбе мөлуен тұрылдан тұрар. Екатерина Моссова, Саргылана Федорова, Георгий Григорьев, Чекускай.